Türkiye'nin 14. zengininin kızı, aynı zamanda moda ikonası, adıyla sanıyla koskoca Şahika Kocaarslanlı. Zünk. Benim kilolarımın derdi seni mi gerdi? Klipimi bozurttunuz yine bana be! Sus be! Kıza saçlı su aygırı. Ne yılık yılık gülüyorsun gerizekalının başkanı! Ya Kenarım Dilberi! Paçal! Lokmamı mı sayıyorsun sen benim ya? Yargılıyor musun sen beni? Burhan! Sen o kadını çizgimden kaydırdın beni be! Basitsiniz, banalsiniz, ongutsunuz. Ya kahvaltı ederken oyalama beni be! Türk kahvesi istedim! Keşke bu kadar seksi olmasaydım. Sen bana cevap mı veriyorsun ya? Ya yemek yerken oyalama beni be! Kenara Dilberi! Rahat mısın sen kızım ya? Paçoz! Paçoz! Altı